bara hari ko ndak ujan-ujan doh. Ndak iyo ado aia ko, patang ko den caliak aia lah mulai kariang. Kan lah mulai senek ah. Ko kran ndak iyo amuah iduik ko. Ndak lo amuah iduik doh ha. Nah, baa caro ka mambalas kain ko? Amak numpang ah, awak nyo mandi. Baa caro ko ka mandi, aia aja ndak iduik dek ko ah. Yo, baa caro lah tu, Mak? Nga ka den ko tanyo, tanyo ka tanah tu ah. Iyo, punyo ide. Apo ide kau? Tang aia, Mak. Ka tang aia, kata-kata den ni meko dek kau nya. Deh, tang aia lah modern dek, Mak, malah pakai saringan eh. Lah disaring aia, aia tu lah barasiah ah. Ancak lu ide ko tu, Nak. Tang aia, Mak. Baok kain, Mak, tang aia, cuci tang aia. Iyo, Nak. Mak. Ni mandi ya, iyo. Ndak amuah iduik doh, Mak. Ndak amuah iduik dek ko lah, cubo lah tu ah. Baa tu, Mak? Bia aia. Lah bara hari ko nampak dek ko panehnyo. Mak, tang aia, Mak. Baok ka. Lah sakik pinggang den ah. Baa kok angek bana ari ko? Oh, mama, mama, mama. Abih putiah-putiah. Abih saek, Mak. Astagfirullah, banyak bana ko makan lado tadi nan tagahan. Kok lantai putiah-putiah dek lai ko. Panek den manyapu dari tadi. Si Abel ko, kebiasaan ko ndak pernah taubah dek e doh. Tak pandai malap kaki sampai lap kaki tu ah. Mak! Mak, iyo ko, Mak. Paruik Abel sakik bana. Mak! Mak! Apo juo lai, Bel? Mak, iyo, Mak. Oh iyo, iyo tu kariang, astaga. Mak, paruik Abel sakik bana. Oh iyo, tunggu dulu. Kau, kau, kau. Deh, malah sadang ko, Mak. Tu baa lai, Bel? Deh, iko lah sasak bana, Mak. Ka baa Bel lai ko? Ah, iyo tu kariang, Bel. Caliak ari dek kau ko ah. Tu baa Bel baa kini ko ha. Pakai ko, cek dek dah kau tu pada sadang dek Bel tu doh, Mak. Deh, dah tantu den doh lai, ndak ngarati dek kau. Manga kau ko, mano den tangga tu? Masuk, masuk. Deh, manga kau ko urang rami, astagfirullahalazim. Deh, baa ka den lai ko. Harus lo den bali galon untuak kau, Bel. Aia tu bana yang ndak ado ka dipangan lo dek kau, ndak ujan-ujan deh dari patangnyo doh. Harus, Mak. Kalau ndak, Abel manghilang dari bumi ko, tacampak ka planet Mars tu beko. Manga lo ka tacampak? Kalau ndak, Abel panjang ka siko. Kecek kau kuciang kau. Amak, Abel lah sasak nah, tolong an Abel, Mak. Aia kua tu se lah, Bel, baa kau ko. Cukuik bagi Abel doh, Mak. Bara kali kau cebok yo? Ah, banyak sampai gayuang, Mak. Capek lah, Mak. Bia nyo mandi angek-angek. Yakin ko aia tang aia tu lah barasiah? Alah, lah, lah, diagiah pambasmi virus tu, ha, pambasmi tu. Beko gata-gata lo badan den. Aduh, udah capek lah, Mak. Iyo, nak den pikir-pikir, iyo tu, Mak. Iyo, rancak sinan lai kan. Lah rami sinan. Tu si Abel dek alo makiak-makiak tu, ha. Tak dek ai tu, Mak. Lah kariang lah iyo rumah kan, Mak. Oi, Abel, dek ai kau. Abel saek ah. Tu amak Abel ko ditagah ni Abel eek, di WC ancak e tu. Takuik nak WC ancak e tu kumuah. Sakik bana paruik Abel, oi. Woi, Abel, aku ketek lah pandai maadu domba den. Aia tu bana ndak ado, paralu den cari aia tu di CCTV, ha? Iyo, Mak, mak dagahan, Mak. Ndak ado nan dagahan kau doh, aia tu ndak ado. Pandai lo kau. Dilakak kau sapu kau. Paruik Abel sakik, Mak. Iyo, Mak, den suruah kau tadi pakai aia aqua tu, kau tu ndak mandanga. Ka tang aia se lah, Bel, amak ka tang aia lah, ka manyuci. Ko Sintia ka mandi lo ah. Kawanan amak tang aia. Bel, Bel, mandi ak, Bel. Iyolah, Abel ka tang aia lah, ikuik Sintia. Eh, awak ikuik lo, Cik Ni, awak ka manyuci, guys. Eh, amak ikuik lo, amak, Nuzal lah di rumah lah, jago. Ada lah, kau dah tahu. Awak tu. Nek, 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 tunggu lo, Nek. Ko bangi lo Mak beko. Ado, ado, Mak. Tunggu santa, Mak. Deh, lamo. Deh, bola Jalan, Mak, lo. Lah di ujuang, ah. Anak ko payah wak. Si Abel ko dari tadi lah. Eh, Mel, jan kini main ni, dagi urang lah, iyo, kuat dak muah. Angkun! Angkun! Mandi tangah aia, Pak. Baranang. Yo, capek Abel tu. Abel sakik paruik, Minggu. Sakik paruiknyo, eh, ah. Mandi, ya. Capek lah, Kun. Iyo, pelah. Angkun lu mandi, eh, busuak, ah. Capek, capek. Baranang-baranang lah, pelah. Capek lah, beko. Tumpah si Hohe. Oh. Eh, ujan. Aduh, ujan rayang ngeknyo. Kalau ujan, ko babang tu mah capek beko pakai Honda bebek, eh. Oh, jan sampai ujan beko. Nah, ado aka. Man ko. Saya kenceng ngambek ko. Ah, ini anak baloncekan tu. Eh, kama pala-pala jando ko? Deh. Iyo, jando. Jando. Kama jando? Di jando-jando situ yang jando. Jando-jando moneko terdepan dek kau. Apo baloncekan tadi tu? Amak capek lah, Mak. Paruik Abel lah, yo bana sakik beko Abel pancang siko lah. Anak nu diloncekan tadi tu. Alah, Mak, jan tu tadi uda den tu, Nak. Uda den tu lah diambiak pelakor. Ako pelakor kan. Kama lo tabang e tu ni, talingo uni tu sabana pakak. Sakik mah kua, mah bawai je sakik. Apo nan uni loncekan tadi tu? Lah, Mak, jan kikik lo mantra den. Tu mantra den kalau di kau. Den tahu nyari ka ujan. Tu mangko den agiah sakolah samo kutang den sorang tu. Biar nak ujan hari deh. Pokok e jan kau tiru-tiru. Tu tradisi den mah. Awas kau ambek-ambek kutang samo kolo den tu. Dih. Alah, Matek, paruik Abel lagi sakik, ah. Beko kalau lah kalua iko, baru Abel lawan dengan kekuatan Abel. Eh, baru yo? Mado. Uni jan sasalah ngecek nak. Anak den ge uni sabuik gilo. Uni yang iko, hal iko uni. Eh. Capek lah, Bel, main lah. Panjang. Iko. Nah. Iko, iko. Wah, ini. Iyo. Kayak ni. Quick, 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 quick. Mak, buka, Mak. Mak. Capek lah, Mak. Abel lah sasar. Iyo, tunggu lah dulu, Abel. Talambek lah dulu. Angkun mandi, Pengkun. Alah, alah, mandi, mandi. Eh, tunggu lu, Pakcik. Ya Allah, Tek, kok paning, Mak? Dareh, iyo, dah. Abel, jan jauah-jauah bana ko mandi, Abel. Narimo asuransi lo di beko. Banyak bana cucian ko, Abel ko, tiok sabanta mambuka baju je. Nah, ni, anak-anak ko ni tantu luntuang lo, kayak doh. Sakik pinggang dek yo. Abel! Eh, takah ko bana kalau mati aia ko, eh. Eh, ndeh, itu ndak anak rombongan kamba tu. Ni, mangan ni tu, ni. Ni, samo ni, wan manyasan lo ni, ya. Capek ni, capek lah ni. Ya Allah. Dia lah buang atu ni. Lai, kariang lah aia rumah. Iyo ni, ya. Wow! Kariang lah aia rumah ni. Iyo ni, ya. Banyak lah kata anak ni, ya. Yo, samo yo lah. Mana anak ni ni? Tu ah, tangah-tangah tu ah, caliak-caliak je beko ni mau asuransi tabali lo tu den ciek. Caliak-caliak tu ni aia ko gadang di ateh. Iyo tu ha, si Abel ko. Abel! Ka tangah-tangah bana kau ko. Anu anak ni ko tu ni.